Helo, Lowri sy yma o raglen Amser i Newid Cymru. Wel, mae'n wythnos gwirfoddolwyr wythnos yma a meddwl fyswn ni'n bachu'r cyfle i ddiolch yn ddiffiant i bob un o bencampwyr y rhaglen am ei gwaith diflino dros y flwyddyn diwetha o herio stigma a gwahaniaethu ynghylch iechyd meddwl. Mae eich dewrder, eich cryfder a chymrwymiad i'r rhaglen wedi ein galluogi i barhau ein gwaith yn ystod blwyddyn anodd iawn i bawb ac annog mwy o bobl i gael sgyrsiau am iechyd meddwl yn y gobaith ei bod wedyn yn mynd mlaen i geisio am help. Dych chi wedi cyfrannu mewn cymaint o ffordd, boed hynny yn bod yn rhan mewn digwyddiad rhythwyr, ysgrifennu blog ar ein cyfer, neu bod yn actif ar y cyfryngau cymdeithasol. A mae hyn i gyd wedi bod mor werthfawr i ni allu parhau ein gwaith, ac am hynny, da ni wir yn ddiolchgar i bob un ohonoch chi am eich gwaith. Edrychwn ymlaen i weithio gyda chi ac i barhau weithio gyda chi am y flwyddyn nesaf, ond yn y cyfamser, ymunwch ar sgwrs ar-lein ar ein cyfryngau cymdeithasol, ar Twitter ac ar Facebook, a diolch o galon i chi unwaith eto.